Thús an Tauri a bhí ann. Bhí níamh agus Síre ag caint faoin saora. Cheap níamh go mbeadh saora den scothacha. Dúirt Síre go mbeadh a lán le pléacha ag deireadh an Tauri. Chuan na cailíní amach ag lorg puist. Bhí agaibh acu le bainisteoir an óstáin áitiúil. Thug sé post páirtimeartha dóibh. Cheap níamh go raibh an táileo post a fháil. Bhí ar na cailíní seomraí an óstáin a chlána. I lár an tabhairí, chuan na cailíní ar léihanta saoire. Thug siad cuairt ar an roimh san iodáil. Chonaic siad a lán áiteanna stairiúla, mar thampla an Coliseum. Cheap Síre gur chathair ghluaite í an roimh. I mí lúnasa, dimar na cailíní i gluaithe ceannais pela na mán. Bhuais siad an cluaithe agus bronach coronarthu. Chuais siad go dtí an fictiúr linn go minic iarraidh an tabhairí. Chabhraí na cailíní le cumann naomh insin de pól. Thug siad bia do dhaoine bochta a bhí ina gcónaí ar na sráideanna. Ghabh an bhean buíochas mór leo as an mia. Ag deireadh an tabhairí, labhair siad faoin Samhradh Iontach a bhí acu. Cheap Síre go raibh an saora a bhfear riamh é. Dúirt níamh go raibh sí ag súil leis an mbliain seo thugainn.